Lakour Siprem in rimann sispe dan sa ka kot en zonm 26 an ti ganny tape avek en loto e mor. Sa ti ariv avan yer granmaten anvil. Sa sispe ki'n ganny rimann pour 10 zour in pas ankour pour premye fwa ozordi. Dapre prosekisyon, se ti dan ver 4h30 Sanmdi granmaten avan yer ki sa loto ti tap sa zonm lo lari De Palm anvil e drayver sa loto ti ale menm. Touzour dapre prosekisyon, sa viktim Najib Renaud, 26 an, ti'n aret son skouter e i paret ki i ti pe koz avek serten dimoun letan ki i ti ganny tape. Touzour dapre prosekisyon, drayver sa loto pa'n tap zis Najib, me son loto in osi frot avek lezot dimoun dan zanmirant. I osi annan en lot lofans lo sa sispe. Prosekisyon i dir ki letan gard ti'n al aret li kot son lakour dan distrik Plaisance, zot ti vwar serten kantite plant kanabis. Sa sispe i reste rimann e i pou pas ankour le 5 Novanm. Sa i antretan ki lanket i kontinyen e prosekisyon i rod plis lenformasyon avek bann temwen, levidans an servan lasistans kamera dan sa zanmirant e osi esper rezilta letopsi sa viktim. Dan ka drog ki Lazans Antidrog in sezi kot sa sispe, prosekisyon in demande ki sa drog e osi telefonn sa sispe i ganny analize konman parti lanket. Platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, pe demann bann lotorite konsernen avek trafik drog pour vin pli vizilan, la ki en nouvo kalite drog ki ganny fer dan laboratwar a baz kemikal in antre dan pei. Bokou in vwar lefe ki sa drog i annan atraver video ki pe sirkile lo medya sosyal. I fer de trwa semenn depi ki en premye video ti ganny mete lo medya sosyal. Sa video ti pe montre reaksyon en garson apre ki i ti'n servi sa kalite drog. Chairman Board CEPS, Jude Fred, i dir ki fodre bann lotorite konsernen i fer resers pour konnen ki kalite drog sa i ete e son lefe lo dimoun. Nou pa kapab tret sa sitiasyon ki pe arive ozordi parey nou ti fer en bon pe lannen, kot mon mazinen ker ti fer sorti ki dir i annan eroin pe antre dan pei, e tousala ti ganny deny. E la ozordi nou annan en lot kalite pe antre, lot fwa ti krokodil, la nou pa konnen ki kalite ankor ki pou vini. So nou bezwen debout konman sitwayen e lotorite konsernen fer resers ladan. Msye Fred in osi dir ki sa sitiasyon i enn ki enkyetan, vi ki se bann zenn ki pe ganny afekte. Lo son kote, Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir ki i mank aksyon par bann lotorite konsernen pour konbat sa fleo drog dan pei. In dir ki konman en lasosyasyon non gouvernmantal, zot ti ava kontan fer plis, me avek en mankman resours, sa pa fasil. I annan bidze ki'n ganny met ater pour deal ek sitiasyon drog dan sa pei, me selman nou pa pe war aksyon konkret pe ganny fer. So this is where NGOs i sipoze get involved, nou santi nou kapab ede dan awareness, ede dan sansibilizasyon, ede pour nou reabilit en pti pe bann paran, bann viktim osi. Gete ki mannyer nou kapab travay ek kominote, e nou santi nou, nou napa ase resours, vi ki nou non-profit, e nou, nou annan bann progranm konkret nou kapab met ater, nou ti a kontan bann progranm i ganny konsidere. CEPS in osi fer sorti ki ledikasyon i kle dan lalit kont drog. Se pour sa rezon ki zot krwar enn parmi bann defi ki ede pour ogmant trafik drog se fason panse serten dimoun. Lekel ki kapab fer vini drog dan pei? Bann dimoun ki annan larzan, drog i en trafik larzan. Ti annan en letan nou ti dir nou pou al get dan bann kont, bann dimoun ki pa travay ki annan larzan dan kont, ki ganny bann asset. Se sa bann dimoun ki fer vini drog dan sa pei. Mon krwar la lotorite konsernen i devret pli aktiv, en pti pe pli sirveyans, monitoring lo kot the point of entry. Pli gro defi se nou sitwayen. Nou sitwayen i bezwen konnen kwa ki byen, kwa ki mal. Si dan ou kominote, ou konnen lekel ki pe trafik drog, ou soutir li. Ou konnen lekel ki pe fer antre, me selman ou pa le asor, kekfwa ou pe ganny ou pti larzan, ou pe ganny ou pti isi, ou pti laba. Ou pa koze. So, dezyenm, ou ava vin lo sa bout law enforcement. Sa ki pe mentenir lalwa, sa ki sipoze pe vey nou lakot. At the end, si mon pou globaliz tousala, se ki tou dimoun Sesel, tou dimoun i annan en rol pour zwe kont labi sibstans. Ledikasyon de kalite pour tou e sipor ki UNESCO pe donn Sesel dan bann diferan progranm reform dan ledikasyon, ti size ki'n domin diskisyon ant Prezidan Danny Faure ek Direkter Biro Enternasyonal pour Ledikasyon, IBE, Dokter Mmantsetsa Marope, bomaten State House. Dokter Marope ti akonpannyen lo sa vizit State House par Minis pour Ledikasyon, Jeanne Simeon. Dokter Marope pe diriz en delegasyon ki'n vin isi lo en lot misyon pour evalye progre ki Sesel pe fer dan kad reform dan sistenm ledikasyon ki pei pe enplimante depi sa bann dernyen lannen avek sipor UNESCO. The president has asked UNESCO to support Seychelles with improving the quality of education and to do so equitably so that every Seychellois learner gets the same level of quality, but also to support the development relevance of education, especially in the context of the new national long-term development vision that, you know, Seychelles is developing right now. And there has been some concern to make sure that the reforms in the education system are well aligned with the reforms in the overall national development so that we can be producing human resources for the future of the country. As you know, Seychelles is doing very well in its human capital index. But what will sustain that high performance of Seychelles is going to be ensuring the health of the Seychellois and their education, because it's the agency of a good base of human resources that leads to effective human capital accumulation. So it's exciting to work in a country where you see progress each time when you come. Sortan State House, Dokter Marope avek Minis pour Ledikasyon, Jeanne Simeon, ti rankontre manm delegasyon sorti UNESCO e o zofisye ledikasyon kot Minister Ledikasyon pour zisteman diskit lo plan travay pour sa semenn. Manm delegasyon UNESCO i enkli set spesyalis ledikasyon. Minis pour Ledikasyon, Minis Simeon, in dir ki misyon prensipal sa delegasyon UNESCO sa fwa si se pour met lanfaz lo lansennyman. In osi dir ki reform a sa staz i baze lo konpetans sak zanfan. Asire ki sak zanfan dan nou sistenm i ganny sa sans pour li osi ganny en ledikasyon de kalite. E pour fer sa, nou bezwen konmans avek, parey nou dir, nou petite enfance. Nou bezwen met bokou lanfaz lo teaching, laprantisaz avek lansennyman. Lansennyman i vreman enportan pour nou ganny kalite. Nou bezwen en bon lansennyman e pour ganny en bon lansennyman, ou bezwen en bon teacher. So, se sa ki dan sa enn misyon la, lanfaz pe mete lo teacher education. Ki mannyer nou bann teachers i ganny train, par egzanp, si ou pe sanz lapros curriculum, sa teacher i bezwen konnen ki mannyer i pou al delivre sa. E si ou pe sanz lapros dan curriculum, ou bezwen sanz osi lapros dan son assessment. Ou pa kapab fer competency based selman assessment i the same old assessment ki nou ti annan dan lepase. So, vwala. An gro, parey in dir, in vin avek set eksper, eksper lo nivo enternasyonal, ki pou donn sa sipor nou minister pandan sa semenn. E apre, ler zot ale, nou sipoze pe kontinyen sa travay e pe pran kontak avek zot, pe gard zot enformen lo travay ki nou pe fer lo on the ground. E nou'n dir pour dir nou pou donn zot en rapor. Lakonpannyen Diamond Ace Seafood Kenya Limited in dir ki i pe vwar li vreman difisil pour li kapab tir son bato Diamond Ace Sesel akoz sa ki in apel bann pri egzorbitan ki i reste ankor pour li peye. Reprezantan sa lakonpannyen, Yacoub Cassim, i Sesel pour sa bann dernyen zour kot in vin fer bann negosyasyon. Nou ava rapel ki bato Diamond Ace ti pri lo koray dan park maren Sainte Anne le 24 Out. Sa i preski 2 mwan pase e i ti pran plis ki en mwan pour li kapab ganny retire lo sa resif kot i ti'n pri. Sa apre bokou lesey ki pa'n reisi e ki'n osi kout lavi en dimoun. Reprezantan Diamond Ace, Yacoub Cassim, i isi Sesel pour fer bann negosyasyon pour peyman bann fre ki'n dekrir konman egzorbitan. Msye Cassim i dir ki ziska prezan bann fre ki zot in peye in ariv apepre 90 000 dolar oubyen apepre en pti pe plis ki 1.2 milyon roupi, ki i dir i preski valer sa bato. First, so we had issues with our salvor, which is SPA. We managed to pay them what they were supposed to pay, and then environment came in. And fortunately, they were helpful. They assisted us much, and we helped. I think we are sorting environment. We had an agreement with them. But the biggest problem we are having is the charges here in Seychelles. You understand? There are so much charges that we are supposed to pay, which are unrealistic, actually. Msye Cassim i dir rezon ki sa lakonpannyen pa ankor kapab retourn avek sa bato Kenya i akoz kontrakter ki pe fer bann pti travay reparasyon lo sa bato pe demande ki zot pey li 35 000 dolar oubyen preske 500 000 roupi, e ki in sezi zot lelis bato e in dir ki pa pou donn zot toultan zot pa pey li sa larzan ki pe demande. En sonm ki Msye Cassim i dir i pa realistik. It's far more than we expected, so we have to plan ourselves. We tried to sort help from some, okay, some officials and some Seychelles authorities, but it seems like nobody has the authority to help us. So we are still stuck. We don't know our way forward, and that's why you see the boat is still here, and it will keep staying here for as long as we maybe can find a way to raise money. But as long as the boat stays here, then you have to pay the Port Authority some fees for... Yeah, not the Port Authority, but the way it is the boat right now, every day we are being charged. You understand? How much? We are being charged more than 500 rupees. Per day? Yeah, per day. And this guy has been holding our propeller for more than now 3 weeks. Msye Cassim i dir ki malgre ki zot pe ganny sarze pour sak zour ki zot bato i Sesel, lotorite por pe pran en pti pe konsiderasyon pour zot akoz i konpran problenm ki zot pe pas ladan e akoz zot pa ankor kapab retourn avek zot bato Kenya. Msye Cassim i dir ki in bezwen vin Sesel pour senkyenm fwa akoz kontrakter ki pe fer travay lo Diamond Ace in refize pour anvoy sa invoice kot i pe sarz li 35 000 dolar par email oubyen donn son azan isi Sesel ki ti a kapab anvoy li par email, me in demann li pour li desann personnelman pour donn li sa invoice dan son lanmen. We are still talking to them. I don't know if he's willing to negotiate or something, 'cause we've tried to sort assistance from Fair Trade, but they say it's not their jurisdiction to do it, and not any other SMSA also could not assist. So we are just left with very little to do anyway. An sa ki konsern bann lezot fre ki sa lakonpannyen in bezwen peye, i lotorite por ki nou'n kontakte, me ki pa'n pare pour koz avek nou lo sa size, e osi fre lanvironnman ki Sef Egzekitif Lotorite Park Nasyonal Selby Remy in dir nou ki zot in sarz sa lakonpannyen pour desarz delo sal e andomaz koray dan Park Maren Sainte Anne. Apre negosyasyon ki in fer avek sa lakonpannyen, zot in ariv lo en lagreman ki pey sa lotorite 10 000 dolar. Seychelles Fishing Authority, SFA, pou byento vin en antite ki finansyerman endepandan, enn fwa ki Lasanble Nasyonal i donn son laprouvasyon lannen prosenn. Non sa lotorite pou osi sanze pou vin Seychelles Fisheries Authority. Sekreter Prensipal pour Lapes, Jude Talma, in presize ki Seychelles Fisheries Authority bezwen travay dan en fason pli efikas pour kapab kontinyen desarz son fonksyon e osi trouv reveni pour finans son bann proze. Bann pwen teknik i ankor pe finalize pour ki prozedlwa anba ki Seychelles Fishing Authority pou vin en antite finansyerman endepandan i al devan Lasanble Nasyonal. Enn fwa ki sa i arive, non osi pou sanze pou vin Seychelles Fisheries Authority. Sa pou pli byen reflekte fonksyon ki annan pou fer, me osi fason pou ramas reveni pou finans bann proze. Seychelles Fisheries Authority pou osi bezwen pey dividend avek gouvernman. Sekreter Prensipal pour Lapes, Jude Talma, in dir ki Seychelles Fisheries Authority pou fer byen konman en antite ki pa pou depan lo gouvernman pour finansman. Apre premye lannen ki petet nou a vwar the real picture, how much SFA i kapab anmas an term reveni. Nou annan lide, me selman lapes, ou konnen lapes i, anler lapes i aktivite ki nanryen, ou kapab annan en bon sezon, ou kapab fer en move sezon. So, the premye lannen pou vreman gid nou for the future. Konmela, Seychelles Fishing Authority ramas an mwayenn 140 a 160 milyon roupi par an avek bann aktivite ki fer. Pli gran porsyon i avek bann aktivite lapes atraver lagreman avek bann pei, parey pei Linyon Eropeen. I osi annan lezot pei ou lasosyasyon ki zot bato i ganny license pour lapes dan delo Sesel. SFA i osi annan bann propriyete ki gouvernman in donn li pour zere. Kot CCCS pour fer son gro cold store la. Sa later, gouvernman in lwe avek SFA, prezan SFA i sublease li pour sa aktivite avek sa lakonpannyen CCCS. I annan osi nou propriyete kot gouvernman in donn nou en bout later ki permet sa bann bato ki pe repar lasenn, sa bann aktivite reparasyon lasenn i ganny fer dan en landrwa spesifik, en pti pe an deor por, sirtou an deor bann por lapes. So, nou annan sa later ki gouvernman in donn nou, in lwe avek nou, pour nou kapab permet sa bann aktivite, soz parey. Letan Seychelles Fisheries Authority i vin an egzistans, servis ki donn bann peser lokal pou osi revize. Vann fuel avek peser, prodiksyon ice, par egzanp, pour nou, pour peser. Nou pou revwar sa bann aktivite avek bi, either pour, si nou ki pou fer, oubyen nou ki pou reste fer li, nou bezwen fer li de fason pli efikas. Dezyenmman, se ki si pa nou ki pou fer, i pou en keksoz polisi ki gouvernman i bezwen gid nou lo la, pour kapab kree lespas pour ki sekter prive i antre ladan. Sa kalite aktivite la, i pou osi enkli dan sa revi ki Minis ti koz lo la dan Lasanble mwan pase, ki pou enkli en revi global o nivo sekter lapes, parey ki'n ganny fer dan lagrikiltir. En delegasyon Lasanble Nasyonal dirize par Speaker Nicolas Prea in retourn dan pei apre ki zot in asiste 139yenm Lasanble Zeneral Linyon bann Parlmanter ki ti pe fer Genève, Laswis. Pandan sa rankont ki ti ale depi le 12 ziska le 18 Oktob, sa bann manm parlman ti ansanm avek Fidji diriz rankont bann pti leta zil. Zot ti osi partisip dan diferan forum, an kontan deba zeneral e osi fer rankont bilateral. Speaker Prea ti akonpannyen par manm proporsyonnel LDS, Jenny de Letourdie, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, Depite Clerk, Tanya Isaac, e osi Speaker Lasanble Lazenes, Roberto Leguay. E touzour dan Lasanble, dan Lasanble Nasyonal demen, pou annan kestyon pour Minis responsab Zafer Entern, Gouvernman Lokal, Lazenes, Spor, Kiltir ek Zesyon Risk. An tou, i annan nef kestyon. Minis dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon, pou dan Lasanble pour reponn bann kestyon par Philippe Arissol, Wilbert Herminie, Waven William, Noline Sophola, Clive Roucou e Sylviane Lemiel ek Basil Hoareau. Parmi i annan kestyon Onorab Lemiel ki oule konnen akoz ki sa Regional Sports Complex ki pou baze Anse Royale pa ankor komanse, menm si larzan dan bidze ti ganny mete depi lannen 2017 e osi sa lannen. Lo progranm travay Lasanble pour demen, i osi annan kat mosyon. En mosyon par manm proporsyonnel LDS, Flory Larue, i demann avek Parti Lepep pour retourn tou propriyete Leta ki zot in pran, aste bon marse, ouswa ganny atraver zot pozisyon privilezye ki zot ti annan sa letan, afen ki sa bann later a kapab ganny repartisyonnen dan lentere sa bann kominote. Lapolis i raporte ki Yves Tranquille, sa fiy 13 an ki reste Roche Caiman e ki zot ti pe rode yer ansanm avek de lezot fiy, in retourn kot zot lakour sen e sof. Lapolis i dir ki zot pe fer lanket toudmenm dapre prosedir dan bann ka parey ki konsern zanfan anba laz. Mwan, mon'n ariv alafen sa bilten. Mon remersi zot pour swiv sa bilten.